Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Keno Media. De Weeg Op is 'n serie boe v'r 'ne ganse daag gaon mitloupe mit 'ne groete carnavalsartiest. Dit seizoen gaon v'r mit Erwin, Big Benny, Beppie en Bjorn en Mieke de weeg op. Veer make us klaor veur e paar zwoere daag en gaon de weeg op mit Beppie Kraft. Ze is gebore op 5 juni 1946 in Mestreech. Op häör 11e begón ze mit zinge en det is noets mie opgehawwe. In 1986 wón Beppie 't LVK. In 1997 kreeg ze 'n gouwe harp, 2006 'n koninklijke onderscheiding en in 2012 verkoch ze gans Ahoy oet. Wat 'n succes! En dan höbbe v'r 't nog neet ins gehad euver häör leedjes. Veer pakke us biejein en gaon de weeg op mit Beppie Kraft. Bezeukske bringe, wie is 't ech? Zien ze leuk of toch e bietje frech? Hawwe ze van friet of toch van sop? Veer gaon 't zien, hei in De Weeg Op. Jao, veer höbbe aafgesproke hei in Maasmechelen mit Beppie. Ze woent hei. Normaal woent ze in Valkenburg en in Spanje, mer in Maasmechelen is ze noe. Dus veer gaon aanbelle. Goojenaovend. Hoi. Hoi. Zeet geer d'r e bietje klaor veur? Ik bin bijna klaor, dus ik kom effe nao binne. Jao. Want de chauffeur zit bove en dan gaon ik us effe veurstelle aan de chauffeur. Oké, gezellig, jao. Dit is Chef. Jao. Dat is 't gans seizoen miene chauffeur. Dae zörg dat ik euveral op tied kom en netjes weur aafgeleverd. Chef. Chef? Hoi, ik bin Kenneth. Geer zeet de chauffeur van Beppie. Jao, jao. Al noe 3 jaor, sinds Pierre eigelik ziek woor, jao, toen bin ik ingevalle en jao, ik doon 't gaer. Oké, en wat is eur connectie mit Beppie dan? Nou, de dochter van Beppie is ein collegaatje van mich gewaes. En zoe bin ik bie de femilie Knuppen binnegekómme. Jao. En zeet geer e bietje tevreje euver häöm? Jao, dan waor 'r neet 't derde jaor. Nou, heer is de maan dae ouch, es se waal ins op de filmkes loers, de motorpliesie, wat die lui allemaol hadde. Es se waal ins kieks, de kums se häöm hiel dèks tege. Dus de strenge pliesie, mer 'ne gooje chauffeur. Oké, good zoe, good zoe. Beppie, wat is vandaag precies de planning? Veer gaon iers nao 't UMC, nao 't zekenhoes in Mestreech. Dan gaon veer nao de Mondriaan Stichting in Heerle. En dan gaon veer nao Nieuwenhagen. Ik dach tot dat 'n dameszitting waor. Bie de Spinnekupkes, geluif ik tot dat is. Mer dat mótte veer nog zien, want ik weit dat eigelik neet zoe van te veure. Jao, ik bin benuujd wie geer 't allemaol doot. Let neet op mich. Ik loup gewoen de ganse aovend mit. En doe eur dink. Ik bin hartstikke benuujd. Dien hand, dae lach, e bleek geziech, de regels vaan e sjoen gediech. Lieve Beppeke. En, kins se nao mich kieke? Jao. Geis se mitzinge? Hé, François. Geis se ouch mitzinge? Jao. Oké, dat geit. Jao, kiek ins achter dich dan. Hoi, wat leuk. Stöppelziek, wat prachtig klink, ach, 't liek zoe gewoen. Mer toch is 't e wónder. De helft vaan tied es... Jao, veer zien de ganse daag Beppie aan 't volge en dich es stadsprins vaan Mestreech, dich wis natuurlik dao alles vaan, vaan de meziek vaan Beppie. Wat vinds se vaan Beppie? Nou, ich kin Beppie persoonlik ouch e bietje. En ich vind 't 'n zier aimabele vrouw. En häör meziek is natuurlik, jao, dat steit boete kijf. Ederein kint de nummers vaan Beppie. En ouch ich vind 't heerlik um in e duuster cafeeke lekker mit te sjoenkele. Wat vinds se zoe, wat vinds se de leukste plaat vaan Beppie? Laot de zon in dien hart. Jao, dao höb ich mit de prinses en mien prinses daan wel get speciaals mit. Maag ich vraoge wat? Hiel leuke herinneringe. Jao, en eigelik es v'r die plaat hure, weure v'r d'r vrolik vaan. Dit is onze koningin, Beppie Kraft! Zing en lach nog ins nao mich. Laot 'm mer kómme. Veer gaon op de prins lette of dae ouch la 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 kin zinge. Veer beginne dan mit la la la. Let op. La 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 la. Jao, Beppie is noe bezig en de zuuste lui genete. En door häör leedsjes vergete ze hiel evekes hun eige probleme. En dat is hiel erg sjoen um te zien. En lach nog ins nao mich. 't Maak mich blij, de lach op dien geziech. Laot de zon. Beppie, geer höb ein prachtig lintje. Wie kump det? Door waat höb geer det gekrege? Ridder in de Orde van Oranje-Nassau höb ich ein aantal jaor geleje gekrege. En det draag ich mit trots. Hey, veer zien noe bie 't AZM. Waat veur geveul höbs dich es dich dao op 't podium steis en de weurs eigelik gelivestreamd nao alle kamers, hè? Kinne ze dich zien en hei-ónder? Waat vinds se daovan? Jao, dan mós se aaf en toe sjakele natuurlik, hè. Mer jao, ich doon gewoen waat ich altied doon. Zinge mit de lui en probere ze te amusere. Vinds se det noe extra speciaal óm dan veur kranke lui op te traeje of det neet? Det is gewoen bie ederein geliek. Ich doon gewoen mien werk, mer ich höb waal aaf en toe, es ich dan zeen det lui ech, d'r zitte ech hiel kranke lui tösse. Dao probeer ich dan ein bietje ouch contact mit te make en dan bön ich extra mit ein stökske teks hart ónger de reem te steke. Jao, want det gief ech ein stökske hoop, hè. Effe ein paar minuutjes gewoen effe alles vergaete en gewoen te loestere nao meziek. Det is, zoe wirk 't bie mich. Mer zoe wirk 't ouch bie, zeker lui in ein zekenhoes of in ein verzörgingshoes. Jao. De weeg op, de weeg op, de weeg op. Hey, veer zien noe 't twiede optraeje. Jao. Wie bereidt geer uch noe veur op ein optraeje? Zit geer net hiel relaxed of höb geer nog waal... Nae, ich bön noe hartstikke relaxed. Jao. En dan, ich let effe op wienie det zie klaor zien. En dan, ich weit óngeveer waat ich hei mót gaon doon, hè. Dus 't is neet 't normaal repertoire. Ein bietje opbouwe en dan good in de gate hawwe waat allemaol gebeurt. Jao. Dao geit 't eigelik. En wiezoe zeet geer jaore geleje begónne mit zinge? Wie is det gekómme? Wiezoe vóndt geer 't zoe leuk? 63 jaor geleje, nou jao, det is ingegreujd. Jao. Miene pap, dae waor producer bie Telstar in Weert. En dae had iemes nudig veur keurkes te zinge. En dae naom mich mit en jao, ich ging zinge. En vóndt geer 't metein leuk? Jao, jao, det is altied leuk, hè. Zinge blief altied leuk, eins wie. En jao, toen, waat is toen gebeurd? Jao, toen höb ich ein leedje gaon zinge, höb ich ein plaetsje gemaak in Mestreech. Ich bin die Niesjeke, det waor mien ierste plaetsje. Toen höb ich nog ein dansorkes gedoon, ein jaor of 6. Jao, en dan van 't ein kump 't anger, hè. De rols d'rin eigelik. En vindt geer noe, zeg maar, de beginperiode nog eve leuk dan noe? Want noe höb geer natuurlik alles al mitgemaak. Vindt geer 't nog steeds eve leuk óm op de bühne te staon? Ich vinj 't wie langer wie leuker, ierlik gezag. Gewoen ómdet, jao, ich höb hiel väöl leedjes óm te zinge. En ich zeen wie langer wie mieë wie ich de lui kin bereike. Dus jao, dit is eigelik wie langer wie leuker, jao. Jao. Mich geit 't óm det ich de lui blij kin make. Es lui gaon zinge, zien ze blij. En dan, jao, det höbs se straks gezeen in die anger situatie. D'r zitte väöl kranke lui. Zelfs die gaon ein bietje mitzinge. Ich bin vanmiddig in ein bejaardehoes gewees. Dao zaote zwaar demente lui. En zelfs die gaon mitzinge. Dus d'r zit ein soort herkinning. Meziek is 't lèste waat blief, zègke ze, hè, in de hersene. Hoi allemaol. Ich zag hoi allemaol. Bin ich d'r noe of weurt 't eder jaor drökker? Zeen d'r wie langer wie mieë prinse, prinsesse. Ich zeen allemaol prinse. Zeen ich dubbel? Nae, nae. 't Zeen allemaol, oh, nog eine prins. Hey jónges, höb geer zin óm mit mich te zinge? Zölle v'r same get gaon zinge? Och toch? Oké, v'r gaon kieke wie wied v'r kómme. De weeg op, de weeg op, de weeg op. Jao, en helaas mochte v'r neet ederein in beeld bringe in verband mit de privacy. V'r höbbe noe nog 10 minute óm tot de volgende locatie te kómme, nao 't derde optraeje. Dus v'r mótte ein klein bietje gaas gaeve. Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. Edere kier es ich waal interview, dan geit ze mer pune. Die vrouw die punt ederein. Ongeluifelik. Ah, dao is ze weer. Waal leuk, hè? Ze kump noe steeds dezelfde lui taenge. Jao, dèks, hè. Dèks. Mer jao, dit is eine bekinde, de burgemeister van hie, hè. Ah, oké, oké, det is ein, nae, nae. Jao, jao. Hey, Beppie, v'r zien noe bie 't lètste optraeje. Waat is dien toppunt van dien carrière noe eigelik gewaes? Tot se ech dinks, dao höb ich ech gigantisch van genaote. Ahoy. Jao? Jao, hoof ich neet lang euver nao te dinke. Ahoy waor werkelik top. Kiek, mien jubileum op 't Vriethof, ein paar jaor geleje. Och, mer toen waor Pierre ernstig ziek al. Dus det haet toch altied ein bietje ein zwart rendje. Mer Ahoy waor allein mer groet fees. Wie biezónder waor det? Kins se det ein bietje oetlègke taenge de kiekers die d'r neet bie zien gewaes? Jao, det is lastig. Ich kin nog neet zègke, kóm mer de volgende kier, want ich doon 't noets mie. Mer 't waor werkelik ech groet fees. Dus werkelik 3,5 oor aan ein stök. De lui die dao zien gewaes, die zègke, v'r höbbe noets zoe get leuks mitgemaak. Dus det is neet allein van mich, mer ouch de gaste die d'r zien gewaes. 3,5 oor fees, allein mer fees. En wieväöl lui waore dao? 13.500 zien d'r gewees. Nou, 't allerleukste waor tot de cafés róntelum Ahoy, tot de Hermeniekes en de Limburgers al de ganse middig fees höbbe gevierd. Jao, de Limburgers, zeis se, mer wie bezunjer is dat, tot de Limburgers speciaal nao Rotterdam kómme veur dich? Jao, wie Robbie, miene zoon, dao mit kaom, toen dach ich, jao, wiezoe? Mer toen dach ich, jao, inderdaad, ederein van de wereld heet dao gestande. Jao. Dus dat wil ich ouch eigelik waal. Jao, dus, jao, 't is waal apart, jao. Ich bin zoe verleef, hartstikke verleef. Es ich dich zeen, bin ich blij dat ich leef. Ich bin zoe verleef. Hartstikke verleef. La, la, la. Bin ich blij dat ich leef. Ich bin zoe verleef. Jao, la, la, la. Ich höb gedreump vannach. Ich waor de prinses. En dat ich doed gaon. En zoe de vet. Jao, la, jao, la, la, la. Jao, la, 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 la. Jao, la, la, la. De nach is ouch zoe laank, kóm in mien erm. In den hemel, in den hemel, in den hemel veul ich mich mit dich. Jao, ich veul mich in den hemel, es ich kiek nao dien lachend gezich. De weeg op, de weeg op, de weeg op. Jao, 't ging waal lekker, hè? Geer höb de zaak op ziene kop gezat. Doe höbs noe die drei versjillende gezeen, hè? Eine kier hiel klein, kranke lui. Jao. Twiede kier ouch mieë feestelik, mer ouch kranke lui. En dan noe gewoon, jao, top. Höbs gezeen wie dat is al. Jao. Kins dich veurstelle dat dat veur mich dan ouch fantastisch is. Jao, dat is hiel fijn. Ich dink dat 't ein hart gevöld weurt eder kier opnuuj. Precies, zoe is 't. En welk leedje zit noe 't kortste bie dien hart van dien eige repertoire? Same geniete. Nae, Heer speelt accordeon. En wiezoe? Jao, ómdat dat toch euver miene pap geit, hè. En es de lui dat dan zoe van, en wèts se wat, ich zeen hiel väöl vrouwe ouch stónd kriete dan. Jao. Dan heet 't niks mit miene pap te make, mit hun eige pap. Jao. Dan kump dan trök en bietje op, hè. Jao. En stónd ós hiel väöl te kriete. Ich kin ze zoe aanwieze boe de pap van gestorve is, jao. En is dat noe meujelik óm te zeen of zjus sjoen? Dit is zjus sjoen, hè. Jao. Es se dat kins bereike, d'r zien twee uterste, hè. Dat is of fees, of ontroering. En jao, dat lik hiel kort bie-ein, mer dat is natuurlik prachtig es dat alle twee kinne, hè. Jao. En höbs dich dao van te veure ouch veur gekoze? Ich wil en feesnummers, mer ouch hiel sjoen, timide leedjes. Jao, ich dink dat ich bin hiel secuur op mien tekste. En luuster mer nao alle tekste. Ich zing noets beer en plezeer. En ich zing zelde euver carnaval. Ich probeer altied ein soort commissie in mien leedjes te höbbe. En dat lök vriewel altied. En ich maak ze neet zelf, hè, veur alle zekerheid. Ich höb lui die leedjes veur mich make. De weeg op, de weeg op, de weeg op. Jao, Beppie, veer zien noe trök thoes. 7 oor later, 't is 1 oor. Jao. 't Is toch waal lang daan. Doe höbs mer drei optreiens, mer 't is toch waal weer 'ne ganse werkdaag. D'r waor natuurlik tösse 't ierste en 't twiede waor eigelik te lang tied. Ich vinj 't waal lekker es ich e bietje rös höb tössedoor, mer dat waor te lang. Want tösse 7 en, ich geluif, 10 de volgende. Anderhalf, 2 uurkes is genóg. Hey Beppie, veer gaon aafsjlete. Höbs se mesjiens nog get wat se tege de kieker wils zègke, wat se mit wils geve, wat dien boodsjap nao de kieker is? Jao, maak 'ne fijne vastelaovend d'rvan. Amuseer uch, good uch door. Neet te zaat, want dan is carnaval um. Amuseer uch. Bezeukske bringe, wie is 't ech? Zien ze leuk of toch e bietje frech? Hawwe ze van friet of toch van sop? Veer gaon 't zien, hey, in De weeg op.